Tiam mi legis en turisma broŝuro pri vojaĝo al Greklando alimaniere pli precize al lalikacadoj. mi kontrolis ke la vizito al Santorino ja estis programita kaj tui aligi. Tiu unua foto estas kaptita sur la fama serĉejo Delos. La dekunuan de septembro. 'vardek personoj el la Ligia regiono fluas de Bruxsel al Mykonoscun du bellgi acomppanantoj’i rendevua sur loquecun greca gvidisttino, Anastasia, diplomita eologo En Mykonos ni tranoctas en bela hotelo. de quie ni pobas vidi la fama in mueliloin videblain sur multai postcartoi. Mykonos estas as type turisma insulo, prescau sen alia vivrimedo ol navigado cae cefe piratado, cion la enlogiantoi nun ancora o practicas cun consentantai turistoi. Nia restado en Mikonos fakte celis viziton al la apuda insuleto Delos, kiu estis kultejo al la dio Apolono, kaj pro tio konsiderita kiel la centro de la mondo. Tie videblas multaj postrestaĵoj en relative bona stato, kiel qui tiu fama teraso, el kiu nŭleonoj. Contempliss la Santan Lagon qui nagis la signò de Apolono El mikonos la morgaon rapida margeto conduas nen a la insulo Paros de qui e poste ni iros a la apuda naxos cai fine al Santorino la plej suda kaj interesa. El la Kicladoi, de quie ni reffluggos al Belgioo Trareto En Pariquia, chef urbo de la insulo Paros, ni alvenas envèran postcarton, cungiaá vuent muelilo kagiaaj blancaj dommoi. Dum la anva epoko, Maros estis fama pro ĝia marmoro, aparte diafana kaj uzata de la plej fama skulptistoj Post la vizito de marmorĉerpejo ni enprofundiĝas al la centro de la insulo, tagmeze haltante en la viĝ Lefkas, de kie estas belega vido al la maro. Ka e las apudaj insuloj. Audada insulo, que io ne visitzitis la Morgaon, estas antiparos. Tie ni promenis en zigzagais stratetoj ornamitaj per belegaj bugenviloj. Post nova transhipado ni alvenis en la havennon de Parquiá, chef urbo de la insulo Naxos, urbo superata de fama por Dego, porria en la greca, postrstjo de arcaca templo. Naksos estas pli granda kaj malpli turisma ol la aliaj kikladaj insuloj, sed meritas viziton. Jen ekzemple la templo de Demetra ene de arkeologia prifosadejo. Ne mankas vidindaĵoj interne de la insulo kaj belegaj marbordoj. sed ien nulla nailo de la spectaclo, santo formita de activa vulcano, tiu granda insulo, simile alla minoa creto, possedis tre raffinitan civilizazion, ciam circao 1600 antao Jesuo Cristo, ocasis granda tertremo. vane forfugis fugis ciui en la giantoi. vulcana explodo, ciu els prucigis altegan stoncai cindran nubegon, ciu longe covros la naibarain regionoin. Inter la trafitae landoi trovigis la relative proxima Egyptio, pro tioo travivis siajn famajn dèc plagin raonttitain en la Biblio pentriin interaliè de Turner caii filmitai en laèc ordonoj de Ceil blaunt de mil Fine giganta explodo enfaligis la vulcanon en la marron. Creante la tiel nomatan calderra, caii disspezigante la insulon en tri parto: Santorrine mem, Ticia cai as proisse Sècve granda tsunmio du foie rendiros la tutan terglobon, antaŭigita a quiels ciate. de provisora sequigo de la mar bordoi, quio versaine ebligis la transiron de mar braco far la scemidae triboi dum la fugio el Egiptio. Tamen la post curantai Egiptianoi ne havis la saman chanson. Rapidège revenis la maro svelita de la tsunmia quiu englutis la tutan armon de la faraono Nur en sep, nova erupto aperigis las duternjn insulojn Nea Kamni kaj paleia kamene sululfuraj vaporoj elirantaj el lastonamazoj kaj varmaj akvoi en la maro remememos que la vulcanoj estas nur parte endormiigentaj. Indo la nuna mapo de Santorrine, qui aparte rimarku la ĉefan urbo Ter fira, la nòdan Oya ilha. cae la sudan acrotiri, tie ocasas gravae archeologiae prifosadoi. La monton del profeto Elia, Ilias en la greca, plei supra puncto, apud la villagio Pyrgos cae la plagio Camari.